Wel, hen ysgol yw hon, hen ysgol gynradd llwynhirion. Fe gaiwyd i yn 1972, ac wedyn nath yr ardalwyr ati i gasglu arian i brynu'r adeilad yma a'i defnyddio fel canolfan gymdeithasol. A ni wedi bod yn defnyddio ddi fel hyn dros bron bod 40 mlynedd erbyn nawr, a cael gwahanol gweithgareddau yma. Mae yna eisteddfod flynyddol yma, mis Chwefror, mae yna ni sioe cynnydd cartre yma, mae ni'n dathlu y cino mawr bob haf, yn lle mae'r ardalwyr i gyd yn dod at ei gilydd a mwynhau cwmni gilydd a bita digon. Wel, ar hyn o bryd, ni'n chwilio am llawer o grantiau i helpu adnewyddu yr adeilad. A bydd y grant o hanfod yn mynd tuag at yr adnewyddiad yr ysgol, fel bod hi yn gynnes iawn, fel bod hi'n cael ei insuleiddo, bod gwres o dan llawr yn cael ei roi mewn. Gobeithio bydd hi yn groesawgar, lot mwy croesawgar ar ôl i'r gwaith i orffen na bydd hi, mae hi ar hyn o bryd.